Dzuka Yona, tipemphere. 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 Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 7 July 2025. Yona subtopic, pemphero ya Yona, kumfuna Mulungu dzinthu zitavuta. Believer, kudziko kuno kuli anthu amene amakangalika kwambiri kupemphera zinthu zikasokonekera. Tikuwerenga buku la Yona, chapter number 2, verse 1 ndi verse number 2. Mawu apamwamba kunena kuti pemphero la Yona ali m'mimba mwa chinsomba. Verse number 1: Pamenepo Yona anapemphera kwa Yehova Mulungu wake ali m'mimba mwa nsombayo, ndipo anati, "Ndinayitana Yehova msautso yanga, ndipo anandiyankha ine. Ndinafuwulira ndili m'mimba mwa manda," mimba ya manda. Atate, mu dzina lodabwisa la Ambuye wathu Yesu Khristu, tikulemekezani, kutamandani, kupatsani ulemu chifukwa cha kukomanso mtima kwanu. Mulungu oyera, mwatisungabe ndi moyo. Palibe chimene tachita chotiyeneresa kuti tikhozabe khala moyo, koma mwangukoma mtima. Chimodzi ndi chidziwa yawe, mwatisungabe kuti tipitirize kuchitira umboni dzina lanu. Jehova, tili pamaso panu, mutilankhule, tiphunzitseni yawe, tichenjezeni Jehova, dzudzulani ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, tinasowana masiku 2 awa. Kona la munda sinnatuluke, nali around m'Bangula muno, koma maibusa anali kumwanza uko kwa Zidala, kuti timati chakuneno eti, anali msonkhano wabwino kwambiri wa azimayi. Wiki ino, wiki ino, wiki ino mpamene tikutuluka kupita kona lina la munda. Get ready, Chiradzulu, Chiradzulu, fire, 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 fire this week. Vangeli mbali yende Chiradzulu, timadzera uku ku PIM, mudzi mwa Selemani. Ma intercessor, thandizireni, imanafeni kuti nkhope ya Jehova itsagane nafe ku Chiradzulu, mudzi mwa Selemani. Ndimati ndimeme anthu opezeka mdera limeneli. Kuli ana Mulungu ambiri amene takhala tikulumikizana pa intaneti. Bwanji tikakumane kumeneko mudzi mwa Selemani, maso ndi maso, phaphapha, kwa abusa Mwachande? Haleluya! Ndinako kutsimikizika mtima kuti Chiradzulu mu wiki imeneyi Mulungu akadzilemekezanso kwambiri. Omvera, sabata yatha timatsirizisa chapter number 1, chifukwa tachikambirana chapter chimenechi kwa mawiki 2. Taona ife chapter number 1 kuti Yona adazemba, Yona adathawa. Ndi Friday ija timaomba mkota chapter number 1 ichi, nkunena kuti kudziko kuno kuli ayona ambiri, kudziko kuno kuli ozemba ambiri, ndipo tanzemba Mulunguyi magawo olekanalekana. Ena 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 mudachita kuthawa utumikiwu, tinena pano mudadzileka. Ena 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 mpakana mpakana mudadzisiya, motidele wina kukuitanani kuti muli bwanji mtumiki, mumakhumudwa kwambiri. Ena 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 mpakana mwanyosa, mutakumana nawo mtawuni, kumana naye Blantyre, "Man of God, muli bwanji?" Ati, "Zimene zija basi ndadzileka." Yona. "Muli bwanji intercessor?" Ati, "Zimene zonzaku Malawi." Yona. "Muli bwanji alaliki amene munkatilalikira ku Malawi?" Ati, "Ah, ah, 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 usandipatse manyazi, zimenezo zidatha ku Malawi, tidzayamba kupemphera ku Malawi." Yona. Ndefe tinaona sabata yatha kunena kuti Yona atazemba, zinthu zidasokonekera pa nyanja. Ndifuna ndiyamike Ambuye chifukwa cha ma comment amene mwapereka, believer, ma comment amene ana Mulungu mwapereka mdziko lonse lapansi. Ena manena kuti, "Abusa, mukulankhula ngati mwina kuti ndinu membala wa church yathu, chifukwa kwathuku ndiye kuti dzilipo, anthu akuphimbana, anthu akubisana, anthu akumatengana bwanji, tiyeni tikansiye pa mtunda." Ena chifukwa choti ndi abale awo atsogoleri, ena chifukwa choti ngachuma kwambiri, sakupasidwa ngakhale discipline. Dzuchitika and ku church kwathu kuli phada, anthu amangogonana, anthu amangopanga zoyipa, koma palibe chimene chimachitika, anthu sakuyimisidwa mpaka na pano. Haleluya! Ndimafuna ndilize khwerere, Jehova sakusekererani. Idzi zofuna kuphimbanazi, idzi zofuna kutenganadzi kuti tiyeni tikasiyane pa mtundazi, zimenezi zipangisa kuti ntchito ya Mulungu ichedwe, zipangisa kuti nkhope ya Mulungu, mphepo iyambe kuwomba motsutsana nanu, and zimenezi zipangisa kuti chimpingo chikhale chogwedera, zimenezi zipangisa kuti anthu ataye akatundu. Ndefe tidachenjeza, before kutaya, yambani mwafufuza kaye kuti chadza ndiyani. Kenako mukapanga mayere, mukachidziwa kuti aa, apangisa ngakulu awa, agwireni, aponyeni. Kureku Mulungu pena amangofuna kuti Yona mumgwire, mumponye basi. Tatinatsindika sabata yatha kuti zinthu zina zimene zikuvuta kumpingo kwanu, kuli Yona, ndipo anthu adapangana kuti antetezera Yonayo. Chifukwa chofuna kutetezera Yona, zinthu siziyendayi. Zinthu zimene zikusokonekera ku ministry yanu, zinthu zimene zavutira pa group pano, Yona. Chifukwa chakuti anthu safuna kumgwira, kumponya m'madzi, pali Yona amene azemba, zimene zidzapangisa group, mpingo gwedegwede. Chifukwa chache chombo chija anthu adataya katundu wawo. Dera timanena sabata yatha kuti tachosa anthu, tayimisa anthu amene ngosachimwa, chifukwa chopanda vumbulutso, ayona akali mkatimo, and zimene zonse zapangisa kuti ntchito ya Mulungu ichedwe. Believer, ndili ndi chenjezo ine. Yona mumgwire, Yona mumponye madzi, Yona mumgwire, Yona mumponye madzi, mumpase discipline, ayime kaye, achoke kaye paudindo, achoke kaye. Koma dzoti tikasiyane kuntunda, mphepo sikuleka. Idzi dzoti tiphimbanedzi, mphepo sikuleka. Dzoti amapereka kwambiri zakhumi, zimphepo sikuleka. Dzoti amene akangochoka mpingo ufa, zimphepo sikuleka. Zotsatira zache ndi gwede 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 gwede, kureku munyowesana kwambiri, zinthu mudzitaya. Yona akali pakati pano, Yona kali pakwayabe, Yona, Yona ali ku intercession, Yona, Yona ali kutsogola, ali kugome, Yona ndi wakumitibe mpaka na pano, Yona akali pa udindobe mpaka na pano. Yona, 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 chombo chikugwedera, and dzanthu dzina dza mzimu umenewo dzimakhoza kumangogona dzinthu zikuonongeka, dzimakakamira kwambiri, amatha kulola kuti akadzonongeka kadzirani, koma iye ali pamenepo, tondoviro, madzi imene akuyendera, mphepo imene akuyendera sizikunkhudza, moti china changogona tulo chili rrrr, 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 sizikunkhudza konse. Mulungu atilankhule, believer, mu wiki ino. Wiki ino tifuna tionefe pemphero ya Yona. Believer, mchapter 2 nso mudzadzani minofu. Tifuna tionefe pemphero ya Yona. Mwana Mulungu, mkulu uyuyu adapemphera uyu. Mkulu uyuyu adali ndi nthawi ya intercession. Mkulu uyuyu adali ndi nthawi yotsala kudya uyu. Mkulu uyuyu adali ndi nthawi pa maondo akupemphera mkuluyu. Ndiye lero tifuna tione subtopic kunena kuti kupemphera zinthu zitavuta. Believer, kupemphera zinthu zitasokonekera. Yona atangwira, Baibulo ikunena kuti atangwira Yona, amalinyero komanso ndi abale a business adangwira Yona, atafulira kwa Jehova nkunena kuti tatopa, tachedwa kwambiri, tayesayesa, talephera, mphepo sikutileka, tayesayesa, talephera. Adafula kwa Jehova, mwazi wa munthu uyuyu usakhale pa ife, chonde chonde, chifundo tidali nacho, koma mphepo yanu Mulungu sikutileka, mwachita chokukukomerani. Adamgwira, adamponya madzi, adamponya madzi. Ndeti manena kuti kumezedwa, mukumbukira mwana Mulungu, kumezedwa, ataponyedwa m'madzi, Mulungu adammeza. Mulungu adammeza kwathunthu. Adamezedwa Yona. Ankapita kumene iye sakufunako, atamezedwa. Ankachita zimene sakuzifuna, atamezedwa. Ankayenda kumene sakufunako, atamezedwa. Ankamwa zimene samazikonda, atamezedwa. Ndikuti atamezedwa, ankadya zimene sankazikonda, atamezedwa. Atamezedwa, adalibe ufulu wake. Akakumeza Mulungu, umachita zimene Mulungu akufuna. Akakumeza Mulungu, umapita kumene Mulungu akufuna. Akakumeza Mulungu, umakhumba, umamwa, umachita za Yawe. Moti mukamaona anthu ochita dzawo sadameze. Believer, amunako akusweka amezedwe. Khalidwe limene lili ndi amunako yothawathawa, akusweka kuti Mulungu ameze. Kuteka akangomezedwa adzasiya kumwa mtonjani, akangomezedwa adzasiya kumwa green, akangomezedwa kachaso adzadana naye, akangomezedwa diso diso iyi yolakalaka akazaeni idzachoka, akangomezedwa adzakhala mamuna wabwino, akangomezedwa adzakhuzumuka, akangomezedwa adzamba pemphera, akangomezedwa. Timanena sabata yathu, zinthu zinanso akometi tadzichedwesa. Kuteku Yona uyu, Yona uyu akadayamba kalekale kupemphera, mukadati mwamponya. Koma kutetezerana kwanu, kuchedwa kwanuku, kuteku uyu mukapusa afa chikunjosho, afa kugona nabe ndi akazi ambiri, chifukwa chakuti mufuna mukansiye pa mtunda uyu. Mmene mpingo akuwonongera, auwononga, aucholachola, ausakaza, chifukwa chakuti simudangwire kuti Mulungu ameze. Kuteki mukamgwira kumponya, Mulungu akammeza pa discipline, mumamphunzitsa bwino, amamva bwino. Mukamamuwuza kuti zimene udachita zanzolakwika, amamva bwino. Atachoka mu ofesi amamva bwino. Mukamamdzudzula amamva bwino, amadzoti woyesi sindachite bwino, mkazi ujadisu wanga, amamva bwino. Koma ali pa mpando chonchi, kuteku mukampusira afa chonchi uyu, afa ali ndi mzimu wachilakolako, afa ali ndi mzimu wosilira, afa akuzunzabe anzache, afa chilibe cha nkhanza ichi, afa chikuperekabe mimba, afa akudyabe ndalama za tchalichi. Koma mukamponya, Jehova akammeza, amakhuzumuka. Akusweka Mulungu ankhuzumule, akusweka Mulungu ankonze, akusweka Mulungu achite naye. Ndakuti atamezedwa Yona, ndi pamene chapter number 2 chuyamba, pemphero ya Yona, pemphero ya Yona. Believer, mundivomereza, mchapter yani, mchapter 1 mkulu uyuyu adalita mbwali mupemphero. Mchapter 1 chinkangogona kulisa mkonono. Chapter 1 adachita kudzutsidwa ndi mwini chombo. Ugona, sungapemphere mene anzako akupempherera, sungalemekeze Mulungu, sungayitane Jehova, ugonabe mpaka napano zinthu zitavuta, ugonabe mpaka napano zinthu zitasokonekera. Dzuka wamtulo iwe, upemphere. Dzuka Yona, upemphere. Dzuka nzako akupemphera, dzuka. Ine ndiganiza kuti ngakhale adadzuka kupemphera, idali pemphero ija yofoka ichi: "Ambuye, Ambuye, chitireni chifundo. Ambuye, muli kuti?" Anthu amapemphera kudziko kuno, muli kuti, muli kuti? Kamaganiza kuti ali kuti? Muli kuti, muli kuti? Ambuye, dzukani muimenane, dzukani muimenane. Kenaka kuchita kudzutsumi, kudzuka paru, ah, nimapemphera eri unakosa. Ambuye, Ambuye. Chapter 1, Pastor Yona pemphero ikulimba. Pastor Yona pemphero ikuvuta, atazemba pemphero idakanika. Koma chapter 2, ali m'mimba mwa chinsomba, atamezedwa, mpamene mdalayi akuyamba kupemphera zinthu zitavuta. Mwana Mulungu, kuli anthu kudziko kuno amapemphera kwambiri nyengo zawo zikalimba. Mundimva? Gawo loyamba la pemphero la Yona ikutionetsera mtundu wa anthu, mtundu wa Akhristu, mtundu wa mayamvano amene amapemphera kwambiri zinthu zikalimba. Believer, usanditsutse, maso anga wandaona ine anthu pamene bizinesi yawo yatsika mpamene amakwera mapiri. Dzapezani phiri la Soche, mphiri la Bunda, ali babababababababa, ali kukaning'ina ku Mzuzu, ali bababababa, akwera phiri ku South Africa, ali bababababa: "Jehova, Jehova, mundikomere mtima, sindikudziwa chadza ndiyani, malandisa kuyenda, zinthu sizikuyenda, ndalama sikugwirika, mundithandize." Zikangoti zayenda, zikangoti zalongosoka, ndalama zayamba kupezeka, sapempheranso. Kuli mtundu wa anthu achoncho opemphera zinthu zikathina. Kuli mtundu wa anthu achoncho opemphera zinthu zikasokonekera. Kuli mtundu wa anthu achoncho opemphera zinthu zikathina. Nawo ndili mchenjezo ine: ngati umakonda kupemphera kwambiri nyengo zako zikalimba, nde Jehova akafuna kuti upemphere adzikulimbitsira nyengozo. Munasuda ndimve, kuli kagulu ka anthu karambwali, zikayenda zinthu samapemphera, zinthu zikayenda sasala kudya, zinthu zikayenda salimbikira ntchito ya Mulungu, koma zikasokonekera mpamene amapezeka ku church pafupipafupi, mpamene amakwera phiri pafupipafupi, mpamene amapembedzera mu usiku mwawo. Ndikunena kuti ikakhala kuti ndi system yanu, mchizawazi chanu, zotsatira zake nyengo zizikulimbirani kwambiri kuti mudzitani? Mudzipemphera. Believer, maso anga awa ndaona anthu: "Abusa, muimenane, abusa, abusa, muimenane, ndikufuna mamuna, ndikufuna banja." Kusala kudya 21 days limodzi, ba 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 ba, "Ambuye, mundikumbukire." Mulungu wa mwambayi, Mulungu amene odabwisayi, mpakana adampasa mamuna mzimayi amene ankasala kudya 40 days, mzimayi amene ankapemphera kwambiri. Atapasidwa mamuna, pemphero ija idazima, pemphero ija idalekeka. Mzimayi amene ankakwera phiri la Bunda wiki ndi wiki, pemphero ija idazima. Atakwatidwa ndi achimwala, pemphero ija idazima, idazima pemphero. Mzimayi mchalichi, nyimbo za worship, akagwira kulemekeza Mulungu mchalichi, anthu nkumadabwa, nkumanena kuti mzimayi uyu mamuna alibe? Wina amene akwatira kale nkunena kuti, "Ndikadati ine mkazi ndilibe, ndikadakwatira mayi wapemphero ngati akamapemphera mchalichi kuchita kulira. Eh, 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 eh. Ambuye Yesu, Ambuye Yesu okoma mtima, Ambuye Yesu wodabwisa, Ambuye Yesu." Mamuna wina nkumachita khudzira kunena kuti akazapemphero chonchi ngosowawa, akazingati amene kuakwatira kunkanawo mbanja adzipemphera zinthu nkulongosoka. Aupemphera inde chifukwa chakuti nyengo zathina, aupemphera inde chifukwa choti afuna mamuna, aupemphera inde chifukwa zinthu zasokonekera, akupemphera inde chifukwa ali ndi chosowa, akupemphera inde chifukwa akufuna darling. Mulungu kungwapasa mamuna. Maso anga, a believer, ndaona ine, ndaona mzibambo akubwera kuna kuti, "Mkazi uyu, abusa, adandipusisa kwambiri." Kungokwatidwa, worship yonse ija zi, kupemphera konse kochita kulira ntchachi kuja zi, nkudzanena kuti mkazi uyu, abusa, ndikunayo solo zozidwa alikusona kunena yekha mamuna kuti mkazi uyu mene ndimasakasaka wosungana naye, mene mayi awawa kutchalitcha nkayimbira, mene mayi awawa nyimbo za worship mene ankazithidzimulira, mene mayi awawa akapemphera mchalichi ankachita anthu kualetsetsa. Believer, anthu amachita kuletsetsa pemphero. Tiyeni tipemphere tonse payekha payekha. Mayi kuchita kupemphera pemphero ija yokhala ndi mfundo yochita kuyandikana naye, iwe nkumamva kuti ineyo kupemphera sindayambe. Believer, kuti anthu kudziko kuno akamapemphera, iwe nkumaganiza kuti kodi pemphero yanga ikumveka kapena ikumveka njanzangayi? Kuona amene akudusiramo, kuganiza kuti ameneyi adali ndi mpata ngophunzira kuti timapemphera bwanji, kapena akuonera papepala? Kuona mfundo zimene zikuphulika mpemphero, kuona amene akumulemekezera Mulungu, kuona amene pemphero akuigawira, iwe apapa nkumafika kuti a ine kupemphera sindayambe. Mayi awawa, mayi awawa, tsogolawa, mayi awawa, mayi awawa, kankhira kwakuyawa. Anthu ngati amenewo ndi aja amene amapemphera zinthu zikathina. Ndakuti abusa, mzimayi uyu zonse zimene ankapanga alibe mamuna zidalekeka. Kungolowa mbanja, kunkakutchalitchipala, nyimbo zawo chipizicha sakuyimbanso, kupemphera kochita kuletsetsa kuja sakuchitanso. Kuteratu mzimayi, kuteratu. Yona, Yona amangopemphera ali m'mimba mwa nsomba basi, kumangopemphera ali m'mimba mwa nsomba basi. Ndikunena ndi ena mudalokwera phiri mulibe mwana, mulibe mwana, kusala kudya pafupifupi mulibe mwana, kukangakira papaya, kukakamira mulibe mwana, zakhumi nkumapereka mulibe mwana, zowinda nkumawinda. Ambuye, mukandipatsa mwana sindzasiya ine kukukondani. Ambuye, mukandipatsa mwana salala yanga ndidzapanga nayo motere. Ambuye, mukandipatsa mwana. Mwakwerakwera mapiri, mwakwerakwera mapiri. Abusa, imananeni. Abusa, nthandizeni. Tapemphera limodzi pano. Mwana atangobadwa, mzimayi kupemphera kudalekeka. Yona, Yona opemphera kungofuna msintho, ndi anthu aja ofuna msintho. Ndipemphera kwambiri tisinthane, mundipatse mwana, ndipemphere kwambiri. Akangolandira mwana, pemphero chayafa. Ndikunena ndi angati akundivomereza? Abusa, ndineyo. Munkachita kugwada, munkachita kulamba pansi, munkachita kupemphera chafufumimba, munkachita mafasting wiki ndi wiki, munkapembedzera ma intercession mulibe mwana. Lero mwana apezeka bwa? Pemphero yonse ija dololo yapita. Yona opemphera ali m'mimba, amangopemphera nthawi ya nkhondo, amangopemphera nthawi ya msautso. Mudzapeza ena akadwala matenda, mwanawo akangoti mwana adwala. Abusa, sali bwino mwana, sali bwino mwana, ndatenga Estere. Estere ungitenga pa matenda basi. Ndatenga Estere ijadu ya 72 hours. Mzima yali baba baba baba, mwana wanga, Mulungu, mwana wanga. Akangochira mwanayo, pemphero no. Ndimafuna ndilengeze ndi phada dzimaonesa ukhandakhanda wanu. Mangopemphera foti mwadwala basi, mangopemphera pongofuna msintho basi, mangopemphera foti zinthu zavuta, kumangopemphera foti zinthu sizikuyenda. Zikakuyendera wasiya upemphera, zikalongosoka wasiya upemphera, zikayenda susala kudyaso. Ndi ukhandakhanda umene. Pemphero ya mtundu umene ndi pemphero ya Yona. Yona, pemphero yokangalika kwambiri zinthu zikalimba, yosala kudya chifukwa kuti zinthu zavuta, kusala kudya chifukwa kuti ufa palibe. Mudziwa pali ena amasala kudya futi ufa palibe, ndalama yasowa, ndangopangana basi, bwanji chifukwa kuti zinthu zavuta tisale kudya wiki ino, tidzingodya madzulo, mwina tikatha kupeza banzi yokha yongomwera madzi otentha madzulo. Ukapezeka ufa sangasale kudya ngakhale masiku 92, akhoza kutha usasala kudya fa ufa ulipo. Ufa watha pamene amati tiyambe fasting. Ndinu mkhristu wa mtundu wanji? Ndinu believer wa mtundu wanji wapemphera nthawi ya nyatwa yokhayokha? Opemphera nthawi ya nsautso yokhayokha, opemphera nthawi yoti dzasokonekera. Simungapemphere dzinthu dziuyenda, simungapemphere mwana yatabadwa, simungapemphere mutakwatidwa ndi achimtengo, simungapitirize kusala kudya chuma chikuyenda bwino, simungapemphere zonse zikuyenda bwino, simungasale kudya, simungakhale nawo pa intercession, simungapemphere, simungapemphere. Bwanji mwaleka kupemphera? Tinali limodzi pa group ya intercession, bwanji mwaleka kupemphera? Tinali limodzi pa group ya fasting, bwanji mwapanga left? Tinkakumana limodzi ku chalichi, bwanji mwasiya kubwera? Sande ndi Sande simunkajomba, bwanji mwayamba kujomba? Munkapereka ma tithe anu, lero mwaleka bwa? Chachitika nchani kwa bwanji? Munkapereka kufuna msintho. Ndimati ndilisekhwerere, Jehova akufuna udzipempherabe ngakhale dzikutani, dzikuyenda, ngakhale dzikuyenda. Zimasonyeza kukhwima, zimasonyeza kukula kwa moyo wauzimu. Chilichonse mwana Mulungu. Pamene ufuna ntchito, zonena pwirikiti. Mukafuna ntchito, "Abusa, ntchito, Mulungu andikumbukire, ndili ndi diploma, ntchito sikupezeka. Digiri, abusa, ndili masters, koma ntchito sikupezeka. Ndifuna ntchito yanga, ndigwire ntchito imene ndidaphunzira kuti ndionese maluso." Ndi mtumiki wa Mulungu adadzuka, "Baba, baba, baba Jehova, nchitireni chifundo mwana wanu." Pajatu mtumiki amangokuthandiza wekha ndi mene makankhira kwakuya ekha mzibambo mpaka na masiku 21, "Ndipatseni ntchito according ni maphunziro anga, ndipatseni ntchito Ambuye." Akangogona mkati mwa usiku adzuka kalekale, lero ntchito apasidwa. Pemphero yonse ija idazilala, ntchito apasidwa. Zimene adalonjeza kuti ndikangoti ndalembedwa ntchito ndidzipereka chachikhumi, lero saperekanso. Ntchito adapasidwa, adapasidwa. Mtundu wa pemphero wa Yona, opemphera zinthu zikathina, "Ambuye, salary yandikwezere." Lero salary yakwera, mukhulupirikabe? Salary yakwera, munkondabe Mulungu? Mukunkondabe? Ena munanu zidali zigandanga dzamuna dzosapemphera, dzankhanza. Mudapemphera, mudasala kudya zinthu zitavuta, muli m'mimba mwachinsomba. Jehova adasintha agama, pano ndi agama adongosolo. Lero mwaleka, mwaleka. Mamuna wanu ambapemphera, lero mwaleka. Ndikuganiza ndi nthawi yokankhira kwakuya kwambiri. Atasintha amuna anu, ambapemphera, amba kukukondani, pempherani kwambiri, kankhirani kwakuya kwambiri. Believer, usafoke, usafoke. Ambiri adafoka, ambiri adadzisiya. Moyo wa pemphero paye udabwera ngati history. Ankasala kudya kale, ankapembedzera kale, ankakhulupirika kale, pano zidalekeka bwa? Zidayenda, adadzisiya. Opemphera nyengo za msautso basi. Kodi muli mtundu umene wa munthu opemphera kwambiri zinthu zikavuta? Kumangopemphera nthawi ya nkhondo basi, nkhondo ikatha siyopemphera. Kumfuna Mulungu zinthu zikavuta basi, zikalongosoka muleka Mulunguyo. Ndikunena ndi angati akundivomereza, "Abusa, ndine mmodzi mwa iwo?" Believer, ulape, umpepese Mulungu. Alakwa Mulungu kukuyankha pemphero yako? Alakwa Jehova kukupasa mkazi? Kodi alakwa Mulungu kukupasa ntchito? Achimwa Mulungu kukuchiritsa matenda? Achimwa Jehova kukupatsa mwana? Achimwa Jehova kukupatsa zimene unkapempha? Alakwa Jehova kukukweza? Ena ti, "Ah, pastor, ndi ma busy, kukula kwa ntchito, nanga adatikweza, pano ndife bwana, ndi mpato pemphero uchita kusowa, timabwera titatopa, ndi timangogona." Mulungu achimwa kukukweza, kupasa salary yabwino, chiudindonso chabwino? Chachimwa Mulungu ndi cha? Chalakwa yawe ndi cha? Ena mudali okhulupirika kwambiri, okhulupirika kwambiri musanakwezedwe, okhulupirika, koma pano akukwezerani, ndalama zachuluka, pamene mwayambanso mzimu wachigolo. Achimwa Jehova kukupasani ntchito? Muli ku Malawi kuno mudali mayi wokhulupirika, mzibambo wokhulupirika. Jehova kukomeni mtima mutapemphera, mankagwira ntchito kunja konko mwagwako. Achimwa Jehova kukutumizani kunja. Chalakwa Mulungu nchanu kuti mugwire ntchito ndi azungu? Mulungu achimwa? Alakwa Jehova kukutumizani pa Durban? Chachimwa Mulungu nchani kukutumizani pa Joburg, pa UK? Muli kuno munkali ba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  chifukwa cha nyengo zokulukutika zakwacha ku Malawi. Lero Jehova akuyikani pa malandi, Mulungu mamuyiwala. Kutchalitchi mudaleka, pembedzera mudaleka, sala kudya mudaleka, zinthu zayamba kuyenda, malandi akuphani m'maso. Nimati ndilizekhwerere. Dzuka Yona, upemphere. Dzuka upemphere, dzuka upemphere, dzuka upemphere. Yona ali m'mimba mwa chinsomba adayiswa pemphero, adayiswa pemphero, adayamba upemphera ali m'mimba, adayamba mlemekeza Mulungu ali m'mimba. Andisangalasa vesi namba 1, auchita kutsindika kuti pemphero ya Yona, anapemphera kwa Yehova ati Mulungu, Mulungu wache, Mulungu wache ali m'mimba mwa chinsomba. Pemphero yoichola ali m'mimba mwa chinsomba. Ndiye vesi namba 2 ati ankaziona ngati kuti ali m'manda. Mukudziwa nyengo zina zikalimba maziona ngati wafa, kuona ngati pa iwe si kanthu nsoyi. Mukuona vesi namba 2 ati ankaona ngati ali m'manda, kumangoona mdima koka. Believer, zimafika nyengo zina matenda acho kumangoona manda. Zimafika nyengo zina umphawi uja kumaona mmaso kuti pano ndatha. Zimafika nyengo zina kuti apapa kubala ndiye kwakanika, sindzabalaso. Mundimva mwana Mulungu? Jehova adamva pemphero yake, Jehova adamva pemphero yake. Ndikunena ndi ambiri, Mulungu adasintha nyengo zanu, Mulungu adamva pemphero yanu, adakupasani banja, adakupasani ntchito, adakupasani ndalama, adakupasani mwana, adakupasani zokhumba za moyo wanu. Mmene munkapempherera dzana, mupempherabe. Zaka zama 19, zaka zama 2010, mmene munkagwadira, kodi lero zili chimodzimodzi? Mmene munkapempherera muli ku Malawi kuno, pano nchimodzimodzi? Mmene munkankondera Mulungu dzana, lero nchimodzimodzi? Mulungu atayankha, kodi mupempherabe? Dziko langa, mumpingo lero pa gulupu pano mwadzadza anthu amene amapemphera nyengo zawo zikalimba. Believer, pempherabe ngakhale dzayenda bwanji. Mundilondole mmawa. Atate, mu dzina la Yesu, mwana wanuyu ali ngati Yona uyu, akuiwalani. Ali ngati Yona uyu, amangopemphera zikalimba. Ali ngati Yona uyu. Ndikupemphera munthandize adzikukumbukirani ngakhale dzikuyenda, adzikukumbukirani ngakhale pa mtendere, adzipempheranso ngakhale pa mavuto, apitirizabe kukhala wona mtima nalemekeza dzina lanu. Mwa Yesu Khristu woyera mtima, tenkhe kuti amen and amen.